Bom dia, boa tarde e boa noite di undi ki bu tiver ta odja es vídeo. Vídeo di ser curto e rápido. Hoje faze um mês ki N perde nha irmão na ilha di Maio, na pesca. E um mês passado di txeu dor, txeu angústia, txeu tristeza. É porque mesmo governo di Cabo Verde e pessoas di área marítimas di Cabo Verde ka danu um satisfação nada sobre o acontecimento. Um tragédia ki podia ser evitado pa polícias marítimas di Cabo Verde, proteção civil di Cabo Verde e mesmo polícia nacional acho ki podia fazeba algo ki pode salvaba vida di nha irmão e se colega pescador ki staba di djuntu na barco, na kel boti. Sabendo ki na altura di naufrágio ki es kumesa ta sinti problema es txuma polícia capitania, es txuma polícia nacional, es acionas pidis ajuda ki foi negadu. Negadu sim, purke es txuma polícia flan ami mesmu, N fala ku polícia, polícia flan ma es ka ta saiba na kel altura pa es ba fazeba buska di kes piskador purke Cabo Verde N ta fla Cabo Verde purke es txuma di es txuma praia, es txuma Maio, ka tene ekipamentu adekuadu pa salva kualker pesoa di noiti na mar. Ki ses barku ki es tinha ka tinha lus i ka ta konsigi saiba di noiti pa ba fazeba kel kel salvamentu na mar, pa ba pa ba daba es un sokorru na altura. Ki es pidi ajuda diretu a pulísia. Mi N kistiona es pergunta dja N fazeba un live ku Jailson, ate es mumentu ningen ka tive ninhun kontatu, nos familias ka tive ninhun kontatu, rádiu tilivizon di Kabu Verdi ka pasa notísia di nada ma foi kes 2 piskador foi perdidu. Ma foi dipôs ma es foi enkontradu sen vida na kósta, un na kósta di Maio, kel otu na praia, N ta kridita na Santa Cruz, na praia. Pesoal, nu ten un bokadinhu di ruspetu i txeus algen dja sabe ma mi N ta difende pulítika di Kabu Verdi, N ta tinha nha vizãu ku alguns i ku kuze ki é dretu di Kabu Verdi, ma nes altura N ta fla nhos klaru, ka sta ninhun pulítiku ki sta djobe puder na Kabu Verdi ki sta interesadu na ben-star di povu. Tudu es, tudu es, tantu komu paicv, mpd, tudu es sa ta djobe kes líderes tanbe ki sa ta konkorre, un izénplu, pa lideransa, es ka sta la pa es ben djobe ben-star di povu. Tudu es ten ses ajenda ki é pa es kunpri, es ten ses ses motivus pa es txiga na puder i es ka sta inporta ku povu. Es ta faze promesas i promesas i promesas, dipôs na fin di tudu es ta txiga ses puderis. Nos nu ta fika ta spera. É tristi pa un pesoa ta txuma i ta morre pur pura niglijénsia di autoridadis konpitentis ki devia fazeba algu, es ka faze nada. Barku sai di praia, txumadu barku, barku sai di praia pur volta di 11 óra ta prokura-s, es enkontra boti rabidadu, es para prokura 4 óra di tardi, es para prokura di kes dos ser umanu, né, kabuverdianu e lutadoris ki ta luta pa ses pão di kada dia, sen sta na konko na porta di guvernu ta pidi-s. I es largadu pa morre na mar. É un kuza tristi, lamentável, ma pa nos du ka ten ki faze. Nos ki é família du ta sufri, du ta txora, du ta perde, no dja du perde nos enti kiridu, du ka ten ki faze, du ka, nu ta txora du ka traze-s di volta, ma era bon ki ten justisa. Pelo menus tanbe kes pesoas ki negleta-s, ki ka da-s atenson, Pa sai na públiku pa fala kualker motivu ki es ka dadu atenson. Purke ki es ka ba buska? Pa diklara klaru ma Kabu Verdi ka tene linha, ka tene kondisons di salvamentu. Tudu dia ta sai di kais di praia. N pode fla, N ka ten nunbru sertu, ma N sabe mas ki 20 barku peska ta sai di kais di praia pa ba buska ses pão di kada dia. Mas es sta disprotejidu nes mumentu, purke mesmu si es ten koleti, tudu kes kuzas la, na mumentu ki es ta txiga na es, ja as vezes nau é adekuadu o pa salva ses vida. É, é tristi mora N ta fla nhos. Ma prontu, é, N ta spera ma atende di altura. N kistiona Sinhor Presidenti di Repúblika José Maria Neves, el fla-m pa N abri un keixa pa es ba faze un inkéritu. Pesoal, du ser sinseru ku nos, ku nos pesoa, kabuverdianus, na Kabu Verdi, infilismenti, ka ten e neglijénsia ka krimi. É un kuza klaru. Pulísia dja da algen tiru dja morre. Es foi es tradu, ka tevi nun prublema. Ka istu na é kel pesoa ki morre, família ta sufri. Dotoris ta komete un erru ki ta kauza vida di un ser umanu na nos ospital. It's ok, família ta sufri. Tem, tem vários, vários, N ta fla nível de polícia, nível, e dipôs é um kuzas que ka tem, ka tem justificação. Acho que vida de ser humano na Cabo Verde, a hora que ele trado assim, que ta tem um justificativa, já ka tem justiça. Então por que que es fla pa abrir um inquérito, pa fazer um queixa? Na quem é que está ba queixa? N ta queria saber. Polícia Nacional que recebe chamada, ki nega ba djuda-s. Pulísia Marítima rasebe xamada, nega ba djuda-s. Na kenha N ta ba kexa? Diretu tribunal N ka ta bai, ma N ten di, axu ki N ten ki aprizenta kexa é na pulísia. Pulísia ta manda kazu pa tribunal. Pulísia sta ba fla algun kuza kóntra ses própi pesoa, es ka ta. É algu tristi, é algu tristi purki es ta panha es pobu na paredi, es dixabu la sen saída. Ma Deus ka ta durmi, justisa di Deus ka ta fadja. N ta dja sta más konsoladu. E, infilismenti, vida é asin, ta ten perdas. Ma N ta pidi tudu piskadoris un favor, ora ki nhos ta sai di praia, nhos tenta ten nhos koleti, nhos ten proteson, purke nhos proteson é kel ki nhos ta leba. Si algu kontise ku nhos na altu mar, nhos ka tene nun soluson. É spera kel ki Deus kizer. Se di dia, ax ki es pode sai. Si parse algun barku na redoris ki pode salva nhos. Má infilismenti, pa ten un patrulha, un izénplu ki ta ba djobe piskadoris, ka sta. Ka sta la. I es foi ben klaru ma es ka tinha kondisons, es txuma-nu, ma es ka ten, ma es ka ten komu sai. Mi pulísia própi fla-m ku se bóka. Ma e ka, ma es, pulísia marítima ku nha irmon txuma-nu la di la, ma ka ten komu sai. É algu muitu tristi, dexa muitu a dizejar. N ta spera ki pesoas, às vezes, ami dja N tenta entra en kontatu ku ministru do mar, até N fala ku prizidenti, ami pelo menu un esclarecimentu di acontecimentu, é dos vida di ser humanu, dos ser humanu kabuverdianus ki perde ses vida, ami bu ta odja pulítikus ta da kondolênsias a pesoas ki morre fora di Kabu Verdi ka ten nada a ver ku nos, es ta didika ses tenpu, es ta ba la pa ba interu, pa bla bla bla, abo bu fidjus kabuverdianus ta morre, ningen ka ta da família un satisfason. É dexa-m tristi i até N ta dexa ben klaru ki mi oji, já a partir di morti di nha irmon, N ka ta faze parti, N ka ta partisipa, N ka ta apoia ninhun pulítikus kabuverdianus. Pur nhas motivus i N tive alguns diskurson na altura frustradu, N poi alguns kuzas na Facebook. Pesoas ta ben ta ataka-m pa N ba faze midjór, ma mi N debe. E acho ki es ka ten nusãu do ke ke un vida di un ser umanu ki perdedu ki na niglijénsia. E, e na mumentu es ta mostra ma kal ki é midjór. Nton, purtantu, Era só isso, né? N ta dixal por aí e N ta spera ma es vídeo ta txiga oredja di algun di kes políticos, alguns di kes pessoas, atores principal ki kauza morti des 2 pessoa, porque na falta, na negligência há culpado. Ten ki ten kulpadu, né? Na kualker país di mundu ki é legítimo, ki ka ten, ki ta ta djobedu, ta djobedu, ta fazedu investigason até txiga ken ki é kulpadu, ken ki nega ajuda i mo purke ki es morre, ken ki panha xamada, tilifoni, nu i kuzé ki es fala ku kunpanheru. Nun país dretu ki ta ten, ki ten, ki ten justisa, ki ki justisa mesmu ta funsiona. Pa pobris, pa rikus, pa kel ki for, e dja du tinha algun risposta nes mumentu. N ta fika pra li. Obrigadu tudu algen, obrigadu tudu algen ki danu pezar, pesoas ki ben vizitanu, ki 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 da nha mãe kel kel abrasu di konsolu na mumentu difisil, pesoas ki bai la na Kabu Verdi ki vizita nha irmon, se espoza, espoza di nha irmon, ki das un. Un abrasu pesoas ki kunpanha nha irmon ate se ultima morada obrigadu nhos tudu di fundu nha korason é tristi infilismenti obrigadu.